akuluakulu, Kaisar William inali mfumu ya ku Germany. Atapita ku Jerusalemu 1898, Ayuda ena sanamulonjere. Atafunsidwa anayankha kuti sangapereke moni kwa anthu a ku Germany chifukwa ndi Amalek. Yasser Arafat, Adolf Hitler, Yahya Sinwar, Hassan Nasrallah ndi ena onse olimbana ndi Israeli amatchedwa kuti Amalek. Kodi anthu amenewa Amalek ndi ndani? Genesis 36:12 akunena kuti Elifazi mwana wa Esau anabereka Amalek. Deuteronomy 25 pali mawu, Maisraeli potuluka ku Egypt, anthu oyamba kuwathira nkhondo anali Amalek. Exodo 17, Mose ndi Yoswa anathibula ndi Amalek ku Saudi Arabia. Oweruza 6:1 mpaka 5, Maisraeli akadzala mbewu, Amalek amazula, ngakhale ziweto amazipha. Baibulo limatiuza kuti Amalek anapanga mgwirizano ndi Afilisiti pogonjetsa Maisraeli. Sauli, Davide, Solomoni anamenyana ndi Amalek. Tikawerenga Esther 3 pali nkhani ya Hamani. Anali nduna ya mfumu amene anakonza plani yofuna kupha Ayuda, amene yunso amachokera mtundu omwewo. Akuluakulu, Mulungu anauza Sauli pa 1 Samuel 15:3, pita ukathibule Amalek, akazi, amuna, ana, ziweto, onse akuyenera kuphedwa. Kafukufuku amatiuza kuti physically anthu amenewa anagonjetsedwa, koma spiritually alipo. According to Bible, Amalek amakhalira ku Jordan, Lebanon, Syria, Palestine, Irani komanso Saudi Arabia. Mukapita madera amenewa ambiri amadana ndi Israeli. Mwachidule, chinzimu cha Amalek chikuyenda from generation to generation. Kumayi kuno makololo anabwera ndi David Livingstone kuchokera ku Lesotho. 1860 analanda malo komanso ufumu wa mang'anja. Lero mphamvu zinawathera, koma mtundu umenewu ulipo. Anapanga mix ndi mitundu ina ngati Asena, Alomwe, Mang'anja and even Chewa. Kulowa Shire pakati pa mtundu wa mang'anja pamapezeka mayina Kasisi, Mulowoka, Maseya, Mulauli. Amenewa ndi mayina kololo. Same applies to Amalek. Anapanga mix ndi Aluya, amapezeka ku Palestine, Irani, Saudi Arabia, Lebanon, Syria. Mukapita kumeneko majority imadana ndi Israeli. Chinzimu cha Amalek chikuyendabe kuderalo. Akuluakulu, history is the best teacher.